Vere dignum et iustum est tecum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater, omnipotens aeterne Deus, qui cum unigenito Filio tuo et Spiritu Sancto unus es Deus, unus es Dominus, non in unius singularitate personae, sed in unius Trinitate substantiae. Quod enim de tua gloria revelante te credimus, ac de Filio tuo, ac de Spiritu Sancto, sine discretione sentimus. Ut in confessione verae sempiternaeque Deitatis, et in personis proprietas, et in essentia unitas, et in maiestate adoretur aequalintas. Quem laudant angeli atque archangeli, cherubim quoque ac seraphim, qui non cessant clamare cotidie una voce dicentes: